Nyob zoo nawb. Ntawm no ces muaj ib lub looj mem zoo number ib ntawm no lawm nawb. Ces yog tias piv xam hais tias tus twg coj ua neeg zoo ces thiaj mus ntsib lub looj mem zoo nyob, tus twg ua tsis tau neeg zoo thiab coj neeg phem xwb ces yuav mus ntsib nyob tej lub looj mem phem xwb na. Piv xam li kuv Txoov Siv Xeej no, yog tias kuv coj phem thiab ua phem lawm, thiab kuv tsis txawj tsis ntse, tsis paub ntaub tsis paub ntawv ces kuv kuj yuav tsis muaj hmoo mus nyob tej lub looj mem zoo li no thiab na. Ces yog tias kuv kov teeg mus nyob tej lub looj mem zoo li no mas yuav tsob txhiaj thiab yuav muaj teeb meem rau kuv thiab os. Lossis tus thwv siv yaj thiab yeeb, yeeb yuav raws yaj khiav thiab na. Thaum ub kuv nyob pem roob kuv twb tau ntsib dua ib zaug los lawm, muab tshawb fawb ua kev kawm thiaj li yuav paub tuaj na. Ces yog haum hmoov thiab thiaj nyob tau os, yog tsis haum mas kuj nyob tsis tau tej lub looj mem zoo number ib li no thiab na. Qhov thib ob tuaj piv xam hais tias kuv Txoov Siv Xeej no ua neeg zoo lawm thiab muaj kev txawj ntse kom ntaub kawm ntawv qib siab, muaj hmoo nyob tej lub looj mem zoo li no ces zaum kawg lub looj mem no thiaj li pab tau yus thiaj muaj leej thiab thiaj muaj tseeb. Lawv muab nom muab tswv rau yus ua ces yus ua tau ntag os, ces thiaj nyob tau thiab, thiab haum hmoov thiab thiaj tau na. Yog tsis haum hmoov mas kuj tsis tau thiab. Yog yus txawj ntaub txawj ntawv, yus muaj kev txawj ntse kawm qib siab ces yus nyob tej lub looj mem zoo li no ces tej nom tej tswv yuav nrhiav txog yus mus ua nom ua tswv. Qhov me tshaj plaws kawg nkaus ces yus yuav tsum yog ua ib tug ab nas bab kav pej xeem lub zej lub zos nyob ntawm no na. Yog tias tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, neeg ruam tsis paub qab hau dab tsi ces tsis txhob lees nyob tej lub looj mem zoo li hov os, mus nrhiav tej lub haum yus tus neeg thiab yus lub cwj pwm xwb thiaj tau na. Piv xam li kuv tus no tias txawj ntse thiab mas muaj hmoo thiab mas thiaj li nyob tau tej lub looj mem zoo li no na. Yog tias ua tsis tau neeg zoo thiab txoj hmoov tsis haum thiab tsis txawj thiab mas txhob lees nyob li qhov ntu ib kuv twb piav los lawm os. Qhov thib ob yog yus muaj kev txawj ntse, yus mam nyob thiaj li tau os. Tsis li ntawd mas tus thwv siv yuav tshoov yus, yuav raws yus khiav thiab los kuj muaj na. Yav tas los lawm kuv twb tau ntsib ib zaug pem roob lawm na. Ces yog tus neeg phem ces yuav mus ntsib looj mem phem xwb tiag tiag na. Tus neeg zoo ces nws thiaj li mus ntsib looj mem zoo os. Tsis tias nyob nyob cia lam tau thiab os. Ces tus ua phem ces yuav tau ntu phem, ces yog tias tus ua zoo ces lub ntuj yuav coj mus rau qhov zoo xwb. Tus coj kev cai dab qhuas lauj, los tus coj kev cai Vajtswv lauj, lam ib yam nkaus xwb na. Tseeb tiag kwv tij Hmoob hmov teb tshua nyob saum phaub cua thiab nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, ces ntu twg paub lawm mam ua na, tsis paub ces tsis txhob lam ua thiab os. Ces kuv tsuas los tso peb saib ua si ib me ntsis saum phaub saum cua thiab los tham kev lom zem saum phaub saum cua rau sawv daws hnov thiab sawv daws ua kev kawm li no xwb. Tsis yog tias hnov cov tub kawm lossis hnov cov xib hwb qhia ces lam tau lam nyob lam tau lam mus nrhiav siv thiab na. Paub ces mam siv os, tsis paub ces kuj txhob lees siv thiab os. Ces yog ua ib qho kev kawm kev lom zem saum phaub saum cua li no xwb. No mas zoo number ib lawm no lub looj mem no. Ces kuv tsuas los tso rau peb saib li no xwb, lub caij av nyoog muaj sij hawm kuv mam li tso peb saib dua txuas ntxiv.